Volcano has erupted for the first time in over 10,000 long years. Erupted for the first time in over 10,000 years. Was this horrific wave of ash cloud. Now, ash plumes have risen nearly 40 kilometers already and are expected to pass over northern and eastern India. नहीं, डरने वाली बिल्कुल ही बात नहीं है। IMD ने क्लियरली कहा है कि ज़मीनी हवा पूरी तरह से सेफ है और 26 नवंबर तक ये वॉल्केनिक ऐश इंडिया से कम्प्लीटली निकल जाएगी। ये सब नेचर का एक नेचुरल साइकिल ही है जो अपने आप को एक हील करने का प्रोसेस है।